Si alguno de los presentes conoce una causa o razón por la que este matrimonio no se pueda celebrar, que lo diga ahora o calle para siempre. Tú estás solo, yo estoy solo y eso es algo. Perdona, ¿estás queriendo decirme que quieres ser mi amigo? Sí. Lo que quiero es invitarte a pasar un fin de semana en Nueva York. La loca de mi vieja no me dice esta mañana que justo este fin de semana se casa en New Jersey la hija de su mejor amiga. ¡Carlos! Pero este no es Carlos. ¿You friend of Claudia? ¿Do you speak Spanish? Spanish, sí, claro. Ah, bueno. Toño no se quiere casar. Si tú fueras el novio, my friend, otro gallo nos cantaría. Los hombres son incapaces, pero incapaces de ser fieles. A mí me han invitado a una gran fiesta y me sentiría muy halagada si usted viniese conmigo. Me estás pidiendo algo muy difícil. Solo una pequeña mentira que podría evitar un dolor muy grande. Fernando, hemos tenido que aplazar la boda. Ay, guapa, ¿dónde estamos? Estamos aquí reunidos. Ya no hay boda. ¿Pero qué me estás diciendo? Puedo hacerlo. Tengo algo importante que deciros. ¡Hay boda! Carlos, ¿usted puede venir en otro momento, por favor? ¿Has pensado en dedicarte a ser actor? Mañana, cuando subas a ese avión, procura quitarte todo esto de la cabeza.